Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kujataani angalaniat sikorsuaqarnera pissutaalluni ilaatigut ullorpaalunni kinguaattooqattaarput. Sikorsuaqartarneralu angalanianut ukiut tamangajaasa kinguaattoorfiusarmat tamatuma ataavartumik aaqqiivigineqarnissaa piffissanngortoq Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede ammasumik Naalakkersuisunut allagaqarpoq. Avataa tamarmi samunga tamaat. Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede Kujataani sikorsuit ulluni makkuninngasut nunamut tulakkaangata angallannerup unittoortarneranik naammagiliivoq. Piffissivigaatsiartoq ingerlasareerpoq sikorsuarneq taamatut angalasinnaaneq killilerneqarmalli. Tamanna ukiut tamaasa pisarpoq. Taava ukiut tamaasa tupattutut ililluta, soorlu aatsaat taamaattumik misigisaqalersutut ittarnerput isumaqarpunga tassani killeqartariaqalersoq. Kisianni tassa Ukioq manna sikorsuit Kujataanut takkutiaarput. Tamanna pissutaalluni Disko Linep imaatigut angallassisutai uku Qaqortumiit Nanortalimmut Narsamut Narsarsuarmut nunaqarfinnullu ilaasunit angallassinerat marsip sisamaaniit ulluni 14-ini unitsikkallarneqarpoq. Sikorsuit pissutaallutik Kujataani ilaasunik angallassinermi qulimiguullit kisimik isumalluutaalertarmata ilaatigut ulluni arlalinni kinguaattooqattaartoqarpoq. Apuukkusuttunut ilungersunartorujorujussuuvoq. Angallannermi kinguartoornerit annertoorujussuit massakkut aqqusaarpagut. Nakorsiarniarsarisut, imaluunniit nakorsiareerlutik angerlarniarsarisut, ilai ullut qulit sinnerujussuarlugit utaqqisut, tusartareerpugut massakkut aamma nunaqarfimmi maani eqqatsinni eqqarsaatigalugit. Sikunik alapernaarsuisartut marsip qulingiluaani nunap isuata eqqaani alapernaarsuigamik nalunaarutaat uani takuneqarsinnaasoq naapertorlugu sikorsuit takkuttussat suli isorartupput. Malinnaatinneqartuaratta uiartussat suli annertunerujussuupput. Aatsaallu aasaru, ima sarfa allanngorpat aatsaat avammut saakkumaarpoq. Taamaammat angallanneq qaammatini tulliuttuni arlariinni aaqqiivigineqartariaqarpoq qularnaatsumik ingerlanissaa. Tamanna nunatsinni angalatitsiviit suleqatigalugit Naalakkersuisut aaqqiissutissarsiorfigisariaqaraat. Kommune Kujallermi borgmesterip Naalakkersuisunut ammasunik allagaqarluni piumasaraa. Taamaattumik aalaakkaasumik taakkua aaqqiivigineqarnissaat piaartumik pisariaqartikkipput maani Kujataani. Suli ilummukaarami. Ukiut tamangajaasa sikorsuit Kujataanut takkuttarnerat pissutaalluni angalaniat kinguaattoortarnerat Naalakkersuisut iliuuseqarfiginiarneraa pillugu akissuteqartitsiniarnerput tallimanngormat Qanoruup immiunneqarnerani suli iluatsissimanngilarput. Sikorsuit Kujataani angalaniarnermi sapernutitsisut Avannaani qulimiguullip teknikkikkut ajoquteqarnera silalu pissutaallutik angalaniarneq kinguaattoorfiusorujussuuvoq. Tamanna Air Greenlandimi piujuartitsinermut attaveqatigiinnermullu pisortap Inga Dora Guðmundsdóttir Markussenip ajuusaarutigaa aaqqiissutissarsiortoqarnerarpaalu. Qulimiguulik imaattoq H155-imik taaguuteqartinneqartoq teknikkikkut ajoquteqartarnera pissutaalluni februaarip 22-anili Uummannamut Uummannamiillu angalaniat kinguaattooqattaarnerat Air Greenlandimiit ajuusaarutigineqarpoq. Tamanna soorunami ajuusaarnarpoq, Uummannarmiunut, ingammik Uummannaliartussat Uummannaminngaanniit aallartussanut. Uummannami eqqaanilu qulimiguulimmik ilaasunik angallassinerup februaarip aallartissimalerneranili kinguaattoorfiusoqattaarnera iliuuseqarfigineqartariaqartoq Avannaata Kommuniani borgmesterip Palle Jeremiassenip piumasaqaatigaa. Ingammik nakorsiarniarlutik angalaniat ullorpaalunni utaqqisariaqartarnerat Palle Jeremiassenip tunngavilersuutigisaasa ilagaat. Qulimiguuliup teknikkikkut ajoquteqarnera Inga Dora Guðmundsdóttir Markussenip pissutaanerarpaa. Ilumoorpoq, februar 22-ani helikopteri 155 taaneqartartoq taanna teknikkeqarluni uninngarsimagami ullut arlallit. Kinguartissallu tikimmata aamma ulluni arlalinni angallassisinnaasimanngilaq. Aamma teknikkeqqimmat, Taamatut aamma ajoraluartumik kinguartissaq aamma apuunneq ajuleqqalluni sila aamma peqqutigalugu. Helikoptereeraq Ilulissani aqqutissaqaraluarluni kisianni sila peqqutigalugu aamma kinguaattooqqattaarpoq. Qulimiguulilli ippassaq angallassilluni aallarteqqissinnaanngorpoq. Taava kinguartissaq tikimmat suliarineqarpoq, ippassaq taava timmisartoqqittarluni ulloqeqqata kingorna. Avannaani Uummannap eqqaani ilaasunik angallassinerit kinguaattoorfiunerat. Avataat tamarmik Taamatullu aamma Kujataani sikorsuit angalaniarnermi ajornartorsiortitsinerat iliuuseqarfigineqartariaqartut Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen, Kommune Kujallermilu borgmesteri Stine Egede Naalakkersuisunut piumasaqaateqarput. Naalakkersuisut kingusinnerusukkut akissuteqassamaarput Inga Dora Guðmundsdóttir Markussenilli aaqqiissutissarsiortoqarnerarpaa. Atorneqarnermut naalakkersuisoqarfik suleqatigalugu paasitinneqartarput uani arlaatigut aaqqiisoqarsinnaanerani tamanna uagut massakkut misissorparput. Maannalu allarluinnarmut. EU-kommissionip Nuummi allaffissaa ukiuni arlaqartuni pilersaarutaareerluni tallimanngormat atoqqaartinneqarpoq. Nunatta Leona EU-mik suleqateqarnera nunatsinnut kiisalu EU-mut qanoq pissarsissutaasartoq. Ilisimatusarfimmi lektori paasiniaaffigaarput. At man vil udvikle den der nordamerikanske EU-p nunatsinnut iluaqutaanera kisitsisini takuneqarsinnaavoq. Først og fremmest så betyder EU noget økonomisk. EU siullertut aningaasaqarnikkut pingaaruteqarpoq. EU Kalaallit Nunaannut aningaasarpassuarnik tapiissuteqartarpoq. Ukiumut 200 millioner koruunit sinnerlugit tunniussisarpoq. EU Kalaallit Nunaatalu isumaqatigiissuteqarnikuuneri tunngavigalugu kalaallit ilinniartut Europami ilinniarfinni ilisimatusarnissamut periarfissaqarput. Kiisalu. Og endelig kan man sige, at EU-p Kalaallit Nunaatalu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarnerisigut EU niuerfissuartut inissisimaffiusumiit nioqqutissat akitsuusersorneqarneq ajorput. Kalaallit Nunaatalu EU-mut soqutiginarnera Jeppe Strandbergip ima nassuiarpaa. Man er interesseret i at være til stede i Arktis. Issitumi ilisimatuussutsikkut oqallinnerpassuarnut silap pissusiata allanngoriartorneranut tunngassuteqartuni politikkikkut oqallinnerni teknologiinik nutaanik mingutsitsinngitsunik silaannaap allanngoriartorneranut tunngasunik ilisimatusarnerit nunarsuarmi tamanit attuumassuteqarmata Issitumi najuunnissaq soqutigineqarpoq. Nunatsinnilu aatsitassat aamma EU-mit soqutigineqarput. Taamaammallu EU-p Nuummi allaffittaarnissaa ilisimatusartup pissutissaqarluarnerarpaa. EU er interesseret i at have en EU-p atortussiassanik aatsitassanillu piumaneqarluartunik piiaanissamik periarfissaqarnissamut soqutiginnippoq. Suliniutinilli aalajangersimasunik suli aallartitsisoqanngimmat oqaatigiuminaalaarpoq. Kisianni suleqatigiinnissaq siunertaralugu oqaloqatigiinnernut ineriartorfiusinnaasunut EU peqataarusuppoq. EU-kommissionip siulittaasua Ursula von der Leyen, danskit ministeriunerat Mette Frederiksen kiisalu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede peqatigiillutik EU-p allaffittaava tallimanngormat atoqqaartippaat. Nanortallip Kangiani Umimmannik kisitsisoqaqqammerpoq. Umimmaat 19-it 2014-imi nuunneqartut maanna 149-nik amerlassuseqalersimasut kisitseqqammernerup takutippaa. Killilimmillu piniarneqarsinnaalernissaannut piareersarnissaq tullinnguuppoq. Toorneerannguaqartarpoq. Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermi allatsi Steen Lund umimmaat kisinneqaqqammersut amerlassusaanik naammagisimaarinnippoq. Tassa taakku 149 naammaginarput. Nuna kisitsiffigineqartoq isorartummat qaqqaqimmallu kisitsinermi takunngitsuugaqartoqarsimasinnaanera mattunneqanngilaq. Maluginiarparput umimmak ataaseq aputsisoorfinnut nalaani toqungasoq imaat tulukkat teriannissallu nerrissimagaat tassa. Aamma ilimagisinnaavarput immaqa arlaanni takunngitsuugaqarsimasinnaalluta. Umimmaat 19-it Ivittuut eqqaaniit Nanortallip kangianut 2014-imi nuunneqartut 150-inik amerlassuseqalersimappata killilimmik piniarneqarsinnaalissasut siunertaavoq. Amerlassusaat naamalersimasut kisitseqataasut naliliiffigaat. 150-inut inissikkaanni assigiinnarpaa. Umimmaat kisinneqarmata uumasoqatigiit ataatsimoortut qulit sinnillit marlunniit 37-nut amerlassusillit naammattoorneqartut Steen Lund nassuiaavoq. Kisitsisoqarnerani Pinngortitaleriffimmi ilisimatooq siuttoralugu kisitsisoqarpoq. Amerlanngitsunik piniartoqarsinnaassasoq Pinngortitaleriffimmiit inassuteqaatigineqartoq Steen Lund oqarpoq. Innersuussutigaat uumasut amerlavallaanngitsut, tassani amerlavallaanngitsunik pisaqarfigineqarsinnaalissasut. Tamatumalu piginnginnerani piareersagassat soorlu umimmaat angutivissat arnavissallu amerlassusaat qassinik ukioqarnersut qanoq nerisassaqartiginersut inissilluagassaammata qaqugu piniartoqarsinnaalerumaarnersoq maanna ullulerneqarsinnaanngikkallarpoq. Aamma immaqa ukiut tallimakkaarlugit qulikkaarlugilluunniit tamakkiisumik aamma kisitsisarnissaq tassa tamakkuupput piujuartitsinermik piniartitsinissamut tunngaviusussat. Kujataanili qaqugu umimmanniartoqarsinnaalissanersoq Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat uterfigeqqittussaassavaat. Soorunalimi tamakkua siunnersuutigineqassapput politikerinut, taakkua aalajangisussaapput qanoq ingerlatsinissaq isikkoqassanersoq. Kujataani umimmanniartoqarsinnaalertinnagu piniarnissamut inatsisit kiisalu nakkutilliinermi suliassat aamma inissinneqaqqaassasut Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermi allatsi Steen Lund ilanngullugu nassuiaavoq. Nuummi eqqagassaleriffik nutaaq ukiuni arlalinni piareersarneqareersorlu illorsuartaa maskiinallu atortorissaarutissaai inissereersimalerput. Qaammatinilu aggersuni marlunni atortorissaarutinik misileraaneq ingerlanneqassaaq. Aatsaalu misileraasoqareerpat ikuallaavittaarsuaq, imaassaaq ikuallaavittassaarsuaq, ikuallaavittassaarsuaq isaanip pigisaa eqqakkanik qisuttorneqarsinnaanngussaaq. Ikuallaavittaassaq KNR-imit alakkarterparput. Det er primært elektrikere og isolatører, der går ved at lave anlægget færdigt derinde, ikke? Isaanip pisortaa eqqagassaleriffitaasamut alakkartereqatigaarput. Affald kommer ind deroppe, og så vipper det ned over resten, mens det brænder. Eqqagassaleriffissaq maskiinaqarferujussuusoq takutissorpaa. Når det når godt ned, så er det udbrændt. Eqqakkat nungullutik ikuallereerpata aamma kutsinnerutissapput. Taakkulu putuliatigut katersuimmut nakkartinneqassapput. Tassa eqqakkat taama ikuallanneqartassapput. Ikuallaavittaasami atortorpassuit pisortap tulluusimaarutigai. Så har alt det her, der er herovre, det er jo røgrensningsdelen. Så kan man se ind i forbrændingskammeret, og den riste, som vi snakker om. Una nutaaliaanerpaalluni pitsaanerpaavoq. Kikkut tamarmik piumavaat. En Mark 5-rist, som er den her, ikke? Sanaartornermi ikkussugassat kingulliit sukaterneqarput atulinnginneranili piffissami tullermi misilerarluarneqaqqaassapput. Håndværkerne er ved at være færdige med. Sanasut sanaartugassatik naammassiliivippaat. Ikuallaaviullu eqqortumik sanaartorneqarsimanerannik qulakkeerisussat aamma tikereerput. Ikuallaavik misilerarlugu aallartilerput. Naatsorsuutigaarpullu qaammatini tulliuttuni misileraasoqassasoq. Naammassippata iluarsisariallit iluarsineqareerpata atorsinnaalersissavarput. Piariivinnissatta tungaanut qaammatip missaani inaarsaanissamut atussallugu naatsorsuutigaarput. Taamaalioreerutta tamakkiisumik atorsinnaalissaaq. Ikuallaavik atorlualeruni eqqakkat akunnermut 2,5 tonsit ikuallanneqarsinnaanngussapput, ukiumut 20.000 tonsit. Sisimiuni assinganik eqqagassaleriffeqalerneratigut nunatsinni eqqakkat tamakkerlugit isumagineqarsinnaanngussapput. Når nu Nuuk er oppe at køre, og for den sags skyld efterfølgende Sisimiut, så begynder byer. Nuummi ikuallaavik piareerpat, kingornalu aamma Sisimiuniittussaq, illoqarfiit nunaqarfiillu eqqagassaataat maanna sumiiffippassuarni katersuinnarneqartartut ikuallaavissuaqarfiusunut nassiunneqartalernerisigut takussaajunnaassasoq ilimagilluinnarparput. Ikuallaavittaasaq massakkut atuuttumut naleqqiullugu putsumik minguiaallaqqinnerussaaq. Taamatullu avatangiisinut mingutsitsinnginnerussalluni. Alt det her, der er herovre, det er jo røgrensningsdelen. Ikkut takusinnaasatit tassa putsumik minguiaaviit. Aamma taakkuupput ikuallaavimik sanaartornermi aningaasartuuteqarfiunerpaat. Slaggerne ude her lægger sig på gulvet her. Nuummi ikuallaavik ungasianiit kiassarnermik illoqarfiup ilarujussuanut pilersuinermut atorneqassaaq. Ikuallaavittaasamut alakkartereereerluta pisortap Frank Rasmussenip ikuallaaviup inernera tulluusimaarutigaa. Det har været en lang proces, og Pilersaarusiorneraniit piviusunngornissaanut aqqut takivoq. Aqqutaani aporfeerarpassuaqarsimavoq. Maannali inernissaa takuneqarsinnaanngummat tulluusimaaqaanga. Allaami attortissutigaara. Sisimiuni ikuallaavissaq 2025-mi atulerpat sineriammiit eqqagassat isumagisassavai. Nuummilu ikuallaavik Nuummi eqqakkanik ikuallaasassalluni. Nuummi eqqagassaleriffik aasap ingerlanerani atorneqalernissaa naatsorsuutaavoq. Arctic Winter Games 2024 Alaskami nunap ilaani Matsumi sapaatiummat ammaanersiorneqarneraniit assinik maanna takusaqalaassaagut. Arctic Winter Games sapaatiummat unnukkut ammaanersiorneqarpoq. Kalaallit Nunaanniit timersortartut 48 peqataapput. Nunatsinniillu unammiat timersuutit uku peqataaffigissavaat: Inuit pinnguaataat, suloqarneq, ujakkaarneq, eqqillit pinnguaataat aamma snowboard. Nunatta kulturikkut takutitassaanut inuusuttut arfinillit aamma peqataapput. Arctic Winter Gamesimi Alaska, Alberta North, Northwest Territories, Nunavik Quebec, Nunavut, Sápmi Yukonilu aamma peqataatitaqarput. Arctic Winter Games 2024 marsip qulinganiit 16-iat ilanngullugu ingerlanneqassaaq. Avannaata Qimussersuini peqataasussat nunatsinni qimuttunik qimmeqarfimmeersut tamaneersuupput. Aatsaallu siullerpaamik Avannaata Qimussersui aappassaannik ingerlanneqarnerani nunatta kangianiit peqataasoqassaaq. Peqataasussarlu Uummannap angunniuffianeersoq Kulusuullu angunniuffianeersoq pingasunngormat naapippagut. Mikisuuninni qimmeqartittuaannarsimarpasikkaminga qaatuppunga qimmilersugaallunga taava. Thomas Thyssen Uummannap pigisaani saattuneersuuvoq, taannalu marloriarluni Avannaata Qimussersuanngortareerpoq. Ukioq mannalu qimussimik ingerlaniunnissarsuarmut piareersarluarsimavoq. Nalunnginnakku angutissagaanni qimmerilluartariaqartut, qimmerissarluarnikuusutut uani tassa nalilersinnaavunga. Sanianiippoq Kulusummiu Anganni Mikaelsen, taannalu siullermeerluni Avannaata Qimussersuini peqataalerami pissangavoq. Qilanaarpunga aamma pissangavunga. Ilulissat qimussimik sukkanniuffiat Angannip ippassaq misilissimavaa aqqutigineqarpaalu. Ippassaq qamutserama, aqquligeqaara, Ilulissat qamutserpigeqaara, kisianni akinnapportoqaaq qammugajaa unamminalaarpaleqaaq. Thomas Thyssen siullermik 1997-imi Ilulissanut qimussimik sukkanniukkiaqqaarsimavoq. Saattunilu qimusserfianit soorunami allaanerusimavoq. Ilulissanut tikikkama qimusserfigigakku aamma eqqarsarnikuuvunga naamik Iluliarmiut pikkorissorujussuusimagami, taamaattumik aalisariarfeqarpoq, taamaattumik inuuniarfeqarpoq, taava Saattuni qimussertarfigut nunakkut portusuut isiginikuusakka pukkittuararsuanngornikuupput massakkut una akinnakku portuneruneq eqqarsaatigalugu. Taava sukkaniuffigalugu ajorinngitsorujuuara, ajortumiinngikkaanni allatulli Ilulissat sukkaniuffigitsorujussuuvoq, qimusserfigitsorujussuuvoq, taama oqaannarsinnaavunga. Nunattalu kangiani qimusseriaaseq kitaaniit allaaneruvoq, tassami qimmit siuleriissaallugit qimussertarput, Angannilu aamma taama sukkaniutissanerarpoq. Qimmimmat isumaarmagit, taamani unammissuaq kisianni qimmikka, immikkut qamutsiiseqarpunga. Taava aamma immikkut unammiiseqarpunga. Unammiisikka, noqaata naanniilarput. Thomas Thygesen-illu nunatta kangianeersut taama qimusseriaaseqarnerat ataqqivaa. Nalaatsortumik eqqanniittoqartussaavoq, taanna aamma pissangatigilaarpara, soorunami ajortumik tigumminngilara, neriuinnarpunga aallarluaqatigiissallugu taanna eqqanniittoq. Taamaattunik siuleriinni aatsaat qimmikka takussammata soorunami aamma taanna pissangatigilaarpara, kisianni imannak ajortumik tigusinnaanngilara, taakku taamani qimusseriaaseqarami taamaattoq. Taamaattariaqartut takorluuinnarpakka. Inersimasullu arfininngorpat Avannaata Qimussersuini sukkanniutilerpata anganni normu qassiulluni apuunnissani ilimagineraa aperaarput. Takitsuarpoq. Tuumoortunngoqaannarsinnaanngilara. Kisianni misissuara. Thomas Thygessenimita. Neriuutigisorujuaraasi etsimi fem iluaniissinnaanera tassani kajulaartorujussuuvoq, ikattorujussuarnik tassaniinnikuuvoq, tassami sukkanniuttarneq ikanneri tassaniittuaannapajuppunga peqataagaangama. Neriuppunga fem kingusinnerpaamik fem, tassami taakku siulliit soorunami pilerigineruakka. Meeqqat Avannaata Qimussersuaraanut sukkanniuteqataasussat Qanoruumiit marlunngormat aamma alakkarterpagut. Etsinngornissaa immaqaluunniit to, tre, fire, fem. Qillaq Hermeri Ilulissaniit Avannaata Qimussersuaraanut sisamanngorpat unammeqataasussaq ullut qanillimmata pissangagaluarluni piareersimavoq. Saarlaleraangatta pissangalaartarama immaqa taamatut pajaap piareersimalaarpoq. Soorunarpoq pavuuna. Ugguunatta pikuuna aqqusinikkut qummukalaarutta taava. Qillaq Avannaata Qimussersuararnissaminut qaammat kingulleq sungiusarluni aallartippoq. Sukkanniuffissarput atuunnartarparput. Qillap anaanami angaavata qimmii sukkanniutigisarpai, qanorlu qimmit sukkatsiartarnerlutikkit isertugaatigaat. Immaqa aataaqqammat oqaquinnanngilaq. Avannaata Qimussersuaraanut aallarfissaminnik marsip arfineq-pingajuanni makitsipput. Qeqqata tungaanut normu seksiulluni aallassagami kissaateqarpoq. Ilaqutitinngikkama ajorunang, ajorpallaassanngilaq aqqutaa. Qillaq ukiut marluk matuma siorna Avannaata Qimussersuaraani Qasigiannguani unammersuarmata pissartanngorpoq. Sumimita qimusserluni nuannarineruaa. Immaqa Qasigiannguit. Snescooterit eqqaani. Ikku qimmit qamuteralaat eqqaaniittut, tassa Maj-Britt Thorén Nielsenip Qasigiarmiup sukkanniutissai. Aallarfissaminillu makitsilerami kissaataa eqquussimavoq. Oqarama pinngitsoornera femi makissuaq, taava femi makippara. Maj-Britt angajumi qimmiinik ilaanneeriarluni qimusserartarpoq. Aataatalu qimusserluni uippallertannginnerussammat perluttoq kisimiitillugu qimussertippaa. Isigisinnaanngilaq. Imannaannagut. Isigivunga. Soorunami aataata tikiffissaani sissuerpaa, tamannalu Maj-Brittip ima oqaluttuaraa. Tassani ikaarpunga sangullungalu, sangulivinninni uluakka qeripput, qeringajallutik, kisianni qeripput ugguunalu. Taava uterama aataga oqarpoq qeripput uluatsit, taava uanga maluginanngilaq. Taava uteratta uunnasserpakka. Maj-Britt aallarfissarissaarami siulliit pingasut akornanneeriataarsinnaanissi naatsorsuutigaa. Eqqorerpara trenngussasunga, tonngussasungaluunniit. Qilanaaqaqqassorujuk. Quttasiarsunnerit nuannannerit Ilulissani Avannaata Qimussersuaraanik sisamanngormat sukkanniuttoqarmat tamakku misigisassaapput. Isiginnaariat sinaatigut ingerlaqquneqarput, qimussit takkussuummata. Avannaata Qimussersuaraani sukkanniuttussat piffissaq aallarfissaat suli nalleqqajanngitsoq isiginnaariarpaaluit qimussit aallarfissaanukaapput. Tunummut qiviallattaalaaruarpusi. Nalunaaqutarlu ataasinnguinnaqaaq. Assa nuann. Huu, nammineq isinnik takullugit pikkunarnerusaramik. Assa qamuuna attortinnarluni. Pilluarnaq, kulturi nuanneq taanna. Huu, pikkunaq. Qimusserlutik aallarsimatsiaannartut isiginnaariarpassuit aallarfimmiit sukkaniuttut apuuffissaannukartut takuneqarsinnaapput. Nummer 20, Mikkel Samuelsen, Ilulissat, ilaminngani siuttariuttuni. Aana tikilerpoq, tassalu tikittami Mikkel Samuelsen, Ilulissat. Avannaata Qimussersuaranngorpoq Miki Samuelsen Ilulissani peqataasoq, tulleralugu Saqqameersoq Ina Ruth Eriksen, pingajuattut Karl Kaapa Petersen Kangaatsiaq, sisamaattut Ilulissaniit Sara Kruse, tallimaattullu Qillaq Hermari Ilulissaniit. Sukkaniuttut tikinnerini isiginnaariat quttasillattaarput. Meeqqat oqaaseqartartuat Aviaja Egede Lynge isiginnaariartut akornanni Siumukkatta ilagaat. Taassuma siullerpaamik Avannaata Qimussersuaraanik isiginnaariarpoq. Tulluusimaarnaqaaq taamatut imaat Kalaallit Nunatsinni meeqqanut ingerlatitseqqiineq aamma pingaarluinnartumik aamma pisinnaatitaaffigigatsigu, taamaammat misigissuseq nuanneqaaq aamma ataqqinaqaaq. Meerannguit tamavimmik peqataasut pilluaqquakka tamavimmik. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilai. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinnit knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Qujanaq isiginnaarassi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.